baru kemarin saya baru beli Oyashi OY590J ya. Ini daya ini 15 watt 590J, bisa digantung di tiang, bisa dijepit di meja, bisa di jadi kepala kipas bisa disesuaikan ya. Jadi ini gambarannya ya. Ini cara pemasangan, gambar pemasangan SNI 0462. Udah lah, langsung aja kita unboxing, kita buka. Lumayan bagus juga ya, rokok cuma oh ya, sisanya ada dalam. Jadi bentuk kipasnya kayak gini ya, bentuk kipasnya. Ini dia ya hasilnya. Ini motornya. Sebelum ini kayak lumayan bagus ya, lumayan bagus tidaknya. Saya tes dulu nih ya, tes dulu di sini ya. Yap, langsung aja kita colokkan ke listrik dan yap, normal sobat, mantap.